Les Richters de Jacominus Gainsborough de Rebecca d'Outremer aux éditions Sarbacane. Quand Béatrice Gainsborough vit naître son dernier petit-fils, elle fut folle de joie. « Il s'appellera comme son grand-père », déclara-t-elle. « N'est-ce pas un nom un peu long pour un si petit » demanda la maman. « Rubbish, darling !» rétorqua Béatrix. « Jacominus Stan Marlowe Lewis Gainsborough est un nom léger et gracieux qui ira à merveille à ce doux enfant. » Monsieur et Madame Gainsborough étaient si heureux de l'arrivée du nouveau bébé qu'ils voulurent aussi faire plaisir à sa grand-mère. Ils prénommèrent donc leur fils Jacominus, tout simplement. On ne saurait dire précisément la date de son anniversaire. Et pourtant, Jacominus est bien né un jour précis, et précisément par là. Madame Gainsborough était bien cette maman-ci en rouge, et monsieur vraiment ce papa-là, juste à côté. Mais quand on y pense, si Jacominus était né plutôt ailleurs, et un autre jour, d'une autre dame plus loin, et de ce gars là-bas, Jacominus n'aurait pas été Jacominus. Il se serait nommé Polycarpe ou César, Agathon ou Byron, ou bien Léon, ou même Napoléon peut-être. Il aurait été plutôt celui-ci en bleu, ou la petite boule rose à pois là-bas. Ou peut-être lui avec ses plumes, ou l'autre avec ses grandes oreilles. Ou il aurait pu être toi, tiens, pourquoi pas. En attendant, c'est bien de Jacominus dont parle ce livre, pas d'un autre. Jacominus a eu la chance d'être aimé et attendu par sa famille et ses amis, et cela l'a rendu fort. Pourtant, son père avait mauvais caractère, ce qui leur compliquait la vie à tous. Et sa mère était bourrée de complexes, ce qui lui faisait dire pas mal de bêtises. Jacominus lui-même avait quelques défauts, faut bien le reconnaître. Mais ses amis Polycarpe, César, Agathon et Byron aussi, et Léon et Napoléon, tout pareil. Ceux qui ont connu Jacominus dans son grand âge, c'est-à-dire tout à fait vieux, ont du mal à se rappeler qu'il fut aussi un tout petit. Or, Jacominus fut vraiment un tout petit. À cette époque-là, il aurait été difficile de savoir qui il allait devenir et de deviner quel serait son caractère. Il y a quelque chose cependant dont on put s'apercevoir très vite, Jacominus était souvent dans la lune. Et c'est certainement là-haut, dans la lune, qu'il fit aussi ses premiers pas. C'est sans doute pour cela qu'il y eut la petite chute, cette petite culbute de rien du tout, se rouler-bouler sans faire exprès, cette ravissante petite bûche sans bruit sur le tapis. C'était un jour où M. Gainsborough boudait pour un rien, un jour où Madame Mélancolique songeait qu'elle aurait bien aimé le faire quand même, ce pique-nique. Un jour d'orage qui menaçait mais n'éclatait pas. Un jour où Polycarpe était peut-être un peu trop turbulent, là, en haut des 4 marches, celles qui descendent à la véranda. Et c'est bien là, du haut des 4 marches, que Jacominus prit cette petite bûche. À compter de ce jour, une de ses pattes resta toujours plus fatiguée que l'autre. Elle fit de son mieux pourtant, mais peine perdue, Jacominus garda sa patte folle. C'est ainsi que l'appelait sa grand-mère. « Un brin de folie ne fait de mal à personne », consola Béatrix. De cette patte folle, Jacominus ne parla jamais par la suite. On aurait pu croire qu'elle n'existait pas. Jacominus n'était pas très bavard. Bien sûr, comme à chacun de nous, une place était destinée à Jacominus dans ce monde. Il lui fallut du temps pour en être sûr, et encore davantage pour la trouver. Jacominus en apprit un peu plus chaque jour. Il apprit à écouter, à regarder, à sentir. Il apprit à prendre les devants, à voir plus loin que le bout de son nez. Il apprit à réfléchir avant de parler et à parler pour ne rien dire, ce qui n'est pas la spécialité des enfants. Il apprit à avoir confiance en lui, à se retenir de pleurer, toujours devant douce Vidocq, et à être patient, particulièrement avec Polycarpe. Puis il apprit à prendre des décisions et à se laisser aller aussi. Jacominus était petit, mais il aimait le grand. Il ne courait pas très vite, mais il était toujours assez loin, c'est-à-dire qu'il avait toujours l'air un peu absent, même quand il était bien là. Les autres lui criaient « Reste avec nous quand même !» Jacominus aimait aussi beaucoup rester avec les autres, surtout avec Polycarpe, ou avec César, Agathon et Byron, et avec Léon et Napoléon et tout. Et peut-être même avec Douce, là-bas. Mais il ne le disait pas. Jacominus n'était donc pas très grand, ne courait pas très vite, et avouons-le, il ne sautait pas très haut non plus. Mais il ne s'en préoccupait pas beaucoup.
Cependant, il subissait quelques petites contrariétés, bien entendu. Il ne parvenait pas à attraper une mouche, par exemple. Il se sentait incapable de réprimer un bâillement. Il n'arrivait pas à convaincre sa mère que la pluie ne mouillait que les autres, mais pas lui. Il ne pouvait pas obtenir de sa grand-mère qu'elle le laisse s'asseoir en haut des marches de la véranda. Pire que tout, il ne pouvait pas passer tout son temps avec Polycarpe, ni avec César, Agathon et Byron, et avec Léon et Napoléon non plus. Il fallait bien qu'il réserve quelques heures à ses leçons d'anglais, même si cela le chiffonnait pas mal. Alors Béatrix Gainsborough lui faisait remarquer « Just a world of pain, sweetie. »« Un monde de douleur, mon chéri. » Et comme Jacominus n'y comprenait rien, elle ajoutait « Celui qui n'a pas ce qu'il aime doit aimer ce qu'il a. » C'était une grand-mère bilingue, loquace et philosophe. Jacominus aimait tendrement sa grand-mère. Pour rien au monde, il n'aurait voulu contrarier Béatrix, et encore moins lui faire de la peine. Jacominus aussi voulait être philosophe. Il renonçait donc aux mouches, à la pluie et à ses amis et retournait à ses cahiers d'anglais. Mais le livre d'anglais qu'il préférait, c'était le premier tome de Wallace McGregor, Black Knight in the Night. Très vite, il sut donc dire « Fire and brimstone, look out, the Black Knight is approaching !»« Enfer et damnation, prends garde à toi, voilà le Black Knight !» Il lui fallut juste un peu de temps pour améliorer son accent. En anglais ou pas, Jacominus n'avait pas toujours besoin de philosopher. Il y avait certaines choses dont il se fichait éperdument, alors que tout le monde semblait s'y intéresser pourtant. Lui trouvait bien mieux ailleurs, et il était heureux comme ça, c'est tout. Je parlerai l'anglais à la perfection, et je monterai à cheval divinement. J'étonnerai mes oncles bien trop graves et mes voisines bien trop jolies, surtout douce Vidocq. Je jouerai du luth avec brio, sans regarder les cordes, ni me prendre au sérieux. Tous riraient car j'aurais toujours une bonne histoire à raconter. Un prince très riche et sans enfants, charmé par mon talent, m'aurait légué sa fortune. J'offrirais des somptueux cadeaux à ma famille et à mes amis. J'en offrirais même à mes ennemis. Cela dit, j'en aurais plus aucun ennemi car je serais aimé de tous. Je sortirais de l'embarras bien des gens. Je serais généreux avec élégance et discrétion. Tous ceux que j'aime seraient heureux. Ils me devraient un peu de leur bonheur, c'est vrai, mais on dirait de moi, il a su rester simple. Je me montrerais courageux face au danger. On ajouterait, il est de ceux qui sourient sous la douleur. On raconterait qu'un jour, après une chute, je me serais relevé sans grimace et j'aurais fait « Fire and brimstone, won't hurt a bit !» Enfer et damnation, même pas mal. J'aurais plaisanté en pensant ma blessure. À la vue de ma jambe blessée, Douce Vidocq aurait retenu ses larmes et on clamerait partout « Il a une classe folle !» Et on aurait raison. À force de philosophie et de voyages dans la Lune, Jacominus finit par parler l'anglais à la perfection. Avec un peu de temps qui filait toujours, il apprit aussi le russe et l'italien, puis le corse et le latin. Un peu de perse et de kabyle. Le vietnamien, disait Polycarpe. D'accord pour le vietnamien. Cela faisait tout de même beaucoup de langues pour quelqu'un qui parlait peu. Et comme il comprenait un monde fou, il partit un jour sur un grand bateau pour régler un tas de soucis, là-bas, au loin. Sur le bateau, il y avait Polycarpe. Il y avait aussi César, Agathon et Byron. Il y avait même Léon et Napoléon. Mais Douce, elle, était sur le quai. Quel dommage, pensait Jacominus en la regardant. Partir sur place, c'est ce que j'aurais préféré. Jacominus croisa le chemin de beaucoup d'autres. Certains qui lui ressemblaient, d'autres qu'il ne comprenait pas. Certains qu'il a aimés sans retenue, d'autres avec qui il se sentait bien. Certains qui l'ont bouleversé et d'autres dont il aurait dû se méfier. Certains à qui il aurait pu donner sa confiance. Un tas avec qui il a parcouru un bout de chemin, beaucoup qu'il a oublié malgré lui, et d'autres à qui il ne dira jamais assez merci.